Merhaba Bungalov Maceralarım ailesi. Bugün taş evimizi geziyoruz. Yeni bir tesisimiz, ısıtmalı havuzlu, barbekümüzün olduğu, ateş çukurumuzun olduğu, doğa manzaralı bir tesisimiz. Şimdi şöyle içine bakalım. Burada gördüğünüz her şey tesisimizin özel kendi yaptığı bambu, ahşap taş evimiz. Kendi emekleriyle yaptığı, hepsinin doğal olduğu bir taş ev. İçi aynı zamanda doğalgazlı, aynı zamanda ısıtmalı bir tesisimiz. Bulaşık makinesinin olduğu, bütün mutfak araç gereçlerinin olduğu büyük buzdolabımız da mevcut. Şöyle odayı ziyaret edelim. Burada 2 kişinin konaklayabildiği, şöyle salonumuza geçiş yapıyorum. Aynı zamanda diğer odasında çocuk odası olarak da geçiyor ama aynı zamanda ek yatağımız da mevcut. Şöyle banyomuzda gördüğünüz gibi kapılarımız tamamen taş eve ait ve köy havası veriyor. Şu ışığımızı açalım. Ve burası da böyle konsepte. Tamamen doğal, tamamen köy havası, tamamen taşla çevrili bir ortam. Buranın fiyatı 3500 TL'dir. 2 kişilik kahvaltı mevcuttur ve aynı zamanda ısıtmalı havuzdur. Herkesi bekliyorum. Bungalov Maceralarım ailesi olarak da hepinizle iletişimde olmak isterim.